E ker eo e kresk ar muia a helen duyezek skolioù deus dija daoler evit digemer a vugale gant skol diwan Kemper ez eus ur raktrez da zigeri un tre de ti evit sacha bugale nevez. Skol diwan Kemper zo kresket kalz a baoe 1907 a triugen. Ouspen daourant bugel a zo e tre an daouler e penars a Kerfonten, hag a ben nebeut evo un tre de skol e krer gwen. Un at skol evo, da la rede evo ar memeus renerez var an triler. Setu evo liammou krañ etre ar skolioù, setu ne ket ur skol neve pendaben, met un tre deler evit skol diwan Kemper. Esor evo e gise evit diwan peogwir evo kevrat e diouztu a l'er neve gant ar stad. Digemeret evo bugale bihan da genta a revian hag ar egren, ouspenet evo live neve bep bloa. E kreiz an noz, met lev an avel o vlejal, var lein an ti. Ar ganerez Clarice Lavanan a zo meronez al l'er neve, lor zo eni davez a dibabet. Ar vugale zo da zon ariez, da zon breiz, a begwech eo fremuskenan klevout ar vugale o komz brezonek. Laouenoun an broug aneo, brouda aneo var an enze, en digor var ar bet evel just ar chans eo davat kreski gant ariez, ar vugale a gresko gant ariez, me ariez a gresko gantoie. A dalek miz Gwen Golo o ton, evo feurmet gant an tiker savat durioù a servij dija evit ur greizen dudi. Plas a vo evet digemer pemzek bugel bennak e krer Gwen, 16 a zo inskrivet dija. Pal diwan a zo sachat tud neve var ar brezonek. Bezo tout o loden deus Kemper, an ergevian, e l'er ma gaver un drederen deus anezidi poblans Kemper, ugen milden, var dro, l'er ma neus kelena durez ebet e brezonek. Da la oude, kresk ar skolioù e brezonek, a zo var karter an ergevian, evitant da zon. Ergevian a zigor rive var gumunioù zu a krechte Kemper, brofoen, benodet, sante varzek.